Sur le secteur de l'Abitibi, les conditions routières peuvent s'être détériorées un petit peu à gauche et à droite parce qu'on bascule entre neige et pluie, neige fondante, etc. Mais au nord de l'Abitibi, là, c'est carrément juste de la neige, quantités qui sont notables, et avec les vents, bien, nécessairement, on va avoir des petits problèmes de visibilité. Maintenant, ce qui est à surveiller pour les prochaines heures, on a un système dépressionnaire, à l'avant, c'est de la neige, dès que le front passe, ça devient de la pluie. Regardez cette zone-ci. Là, on se situe, on parle d'une pluie modérée quand même, hein, donc c'est assez soutenu. On est situé en deuxième moitié d'après-midi, voire fin de journée. Alors, la Vallée-Outaouaise, Montréal, l'après-midi, pluie soutenue. C'est à ce moment-là où la neige qui touche à Québec depuis déjà quelques heures va se changer en pluie. Et par la suite, c'est surtout sur la rive sud qu'on va basculer en pluie.